Ӱс Чол аалның ортазында кизектіг айда 1965 чылда хомартхы тас турғызылған. Ол туста Хакас автоном облазы Хызылчар крайына кірчеткен. Ана андағ улуғ крайда Илбек Ада чаадаң айланмааннарға адап пӱдірілген пу пастағы хомартхы тас полған. Анда Тӧӧ чирінең чааның ханнығ чолларында чат халған 106 кізінің ады пазылған. Чыл сай 9 майда Ӱс Чолдағылар хомартхы тас алнында чыылысчалар. Пӱӱл чон андар 49-ҷы хати кил парды. Пайрамнығ чӧрім орындағы школадаң пасталча. Ӱгренҷілернің аймах ӧңнерінең чазалған колонназы аал орамаларынҷа иртче. Чолда ағаа аал чуртағҷылары хозылчалар. Тиңнең тиңе аймах тӧллер, матыр чааҷыларның палалары паза оларның пархалары халыпча. Пу кӱнде Илбек Ада чааның ханнығ чолларын тобырған кізі Тӧӧ чирінде халбады. Пӱӱл тиксі Россияда кӱс алынчатхан «Ӧлімі чох полк» тіп чӧрімге Ӱс Чол аалның чуртағҷылары хозылды. Ибде хайралласчатхан иргі сомнарны компьютер пастыра сала улуғ идіп, хомартхы тасхар ал килділер. Мында чаа чолларында чат халғаннарның паза чаадаң айланып, ибде ӱрееннернің сомнарын кӧрерге чарир. Абам 41 чылда, я, немецтернің чазына парыбысхан. А, ниме, айланмаан, 41 чылда ранец истіріп, Новосибирский госпитальда чатхан. Анда ӱреп парған. Пу Степан Терентьевич Тыгдымаев, аннаңар ол чааласханда 41 чылдох пленге кір парған. Анаң Италиядаң читіре партыр. Италияға читкенде, аны анда тистірлер. Айланып килгенде, Сталиннің приказы хоостыра чаадағы кірген, пленге кірген кізілерді Колымаға тоғынарға ысхан. Анда чуртап киліп, ол мында Асхыста шофёр полып тоғынған. «Ӧлімі чох полк» тіп чӧрім чонның кӧңніне тың кірді. Аны олғаннарны чир-суuna хынарға ӱгредерінде уғаа тӱзімніг тузаланарға чарир. Оолағас, хызыҷахтар матыр ағаларының сомнарын поғдархаснаң тутчалар. Оларның чаа чолларын пілерге, істезерге харасчалар. Мында 10 азыра сом, я. А тігі чылда анау кӧп ползын. Полған на кізінің, полған на турадаң чааға парбаан кізі чоғыл. Анаң андар алдыра ол чӧрімні тохтатпа алар, ол чӧрімні сірер пілзер, олғаннар, сірер ол кізілерні хаҷанға даа ундутпассар. Чиңіс пайрамында істеніс ветераннарын аарлап улуғладылар. Ӱс Чолдағыларның сағызында чир-суубысты холда мылтых тудынып арачылаан прай кізілернің аттары чонның сағызында халзын. Аалда паза пір хомартхы тас кирек. Анзына пастағы халығ иділ парды. Ол «Ӧлімі чох полк» тіп чӧрім.